Dianakkonmu mangalap boru nami. Dison ro do hami mamboan ulos na ganjang, ulos torop rambu. Asa ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas di hamu laengku dohot ibotongku. Emma tutu. Asa sahat songon na tua-tua. Andor hadungka ma inna togu-togu lombu, andor hatiti ma togu-togu horbo. Nang na saur matua ma hamu ibotongku dohot laengku, sahat na marnini, sahat na marnono. Tongtong sahat ma saur matua. Emma tutu. Alani i amang pande nami. Naeng borhat ma hami, laho mangaliat hamu patuludu hami. Baen damang ma gondang na partusi. Dari tadi pagi saya tengok mukamu agak murung. Hari yang paling utama itu ya begini, berbahagia. Ya, na nitolom dohot hela nami on, gabe siadopan. Lapatanna disi, kalau sama kalian itu anak-anak muda sekarang, kan perlu baru pas lagi itu saya lahoni. Bahasa-bahasa na logika do. Nangkin on, didok amanta pandita. Unang mura-mura mandokkon sirang. Karena ucapan itu adalah doa. Aha pe na hurang marsogot di helangkon, di hela nami on. So dipaboa-boa tu umakmu. Ate. Molo boru ni raja na manjalo hahurangan ni tuanna. Eto da? Biar bapak uda ini agak besar suaranya, nggak jadi masalah. Asa adong do sigotonmu sian bapak uda. Na tinodom do. Marsogot parsoalanmu, unang mangadu-adu ho tu bapak uda. So tung mangadu-adu ho tu bapak. Mangadu-adu ma ho tu anggim, i ma marga Siregar. Asa tanda ho boru ni raja. Molo so hasea ho di keluarga ni marga Siregar, ise do na manlea? Marga Manalu. Jadi boru do hasangapon ni natuatuana, ndang anak. Molo sangap hamu, tinggal ho marpangalaho tu simatuam. Boru ni raja ma ho ito da. Jadi ho ma hata-hata na mandokkon tu halak tu singkoru di dolok di boru matua. Tuan anak ma ho tuan boru, donganmu ma i saur-saur matua. Alani i, amang pande nami. Alu na ho mokang, udah pernah tangis so. Songon i do, saleleng on molo ro berengku di jabu, nangkin nahu do kan. Jadi mulai sonari, ba, marsibatua nama hamu. Wah, damang kan. Jadi na hudok di sia ma, ingkon malo ma damang mangaji borungkon. Alana borungkon holan na badanna do magodang, anggo pengalamanna kosong do damang kan. Ajar-ajari damang ma. Songon i nang dohononku tu eda. Amang ma. Tu edangku ma parmaen on. Molo tung adong pe angka na hurang lobi, ba, mana tu edangku da. Songon i ma jo hata dohononku. Amang pande nami. Aha do na songon lagu di songon on? Unang baen hamu lagu aha, lagu angka na. Gabe, amang, gabe. Baen damang ma, amang pande nami. pasahat mandar hela. Santabi jo hamu amangboru ate. Alai songon hubereng na pola agak berlaku protokoler. Dohononku do ganjang tu helangkon tu sori. Di ho hela. Ise do goarmu nangkin hela tahe? Buha Raja. Buha Raja. Artinya bagaimana supaya raja. Jadi boru Manalu, saya nggak malu mengatakan ini. Banyak boru Manalu nggak pemberontak. Alai. Dohononku, dohononku mabiar-biar au, masusu di tulang kamu dohononku, Pak. Mabiar-biar au. Molo malo hamu boru Manalu rohana. Umpamana do hamu sahula-hulamuna marga Manalu. Mama lo me tulang. Manapot. Jadi so pangidoanku. Naung dibereng ho do on, naung dididit ho do marhite tondi. Unang marhite pardagingonmu. Ia huhatahon. Molo marhite partondionmu do mangadili borungkon, sahat tu na monding hamuna. Ndang jadi hamu marsilang. Emma tutu. Ndang pola tulang, na silang hodok pola marumpasa, marumpasa. Anak zaman sekarang itu nggak tahu arti umpasa itu. Jadi ho hela, apa sih si ganggu mau mana, mana buat rumahnya. Ayo, untuk tulis paling enak kino. Paling nggak, paling nggak setel. Iya. Anu kayak tulang ini. Jadi gua tulang dari mana? Ini juga. Kenapa pudun? I do hela kan, adong lagi mandok tu au. Agak mirip do hela tu ho inna. Gobel beda saur isak hamu hela. Annon jalo hamu nomor teleponku. Atik boha na nunga marpangalahu borungkon na hurang, tak pola sala do langsung tu au. Iya, au siap pura si matuamu. Ha, hela na? Jadi tulang. Tidak pola kau misi tu hami. Sikurang misi tu hami lo. Ah, di na hurang misi hela. Ingkon hahurangan ni borungkon do jaloonmu. Padahal cantik-cantik kan indah-indah semua mau itu. Tapi ingat, kecantikan itu ibarat daun yang di sana itu. Ketika dia mekar, ibarat bunga, ya datanglah semua lewat ke sana. Holan asing so sisik borungkon, so tung asing tong rohamuna mamereng borungkon, ya. Olo, mamereng hamu jo. Mauliate. Jadi son, huboto mandar hela, di huboto do nangkin on. So tung ganti marsogot. Unang ganti warna. Molo ganti berarti ganti boru nami. Jala molo boi, ingkon sada ma ulu na saur, sahat tu na saur matua hamuna. Pairingiring pahompu sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Unang boan hamu tu parjujian, anggo zaman sonari unang, asa na monang inna. Nggak bisa. Boan hamu ma on, manghatindanghon harajaon ni anak Batak di marga Siregar dohot di marga Manalu. Ha? Boan pe hamu ma tu baramuna on. Dot, dot, dot. Alai nian do on, molo olo hamuna mangihuthon hata rumah tangga, rumah lapatanna, lilit ma hamu di uhum, manotomi ma hamu di adat. Pasahat ma mandar hela on. Inna sada ni Tuhan i, tung so boi sirangkon i, pos ma roha amangboru i, donganku gabe saur matua. Ima ito. Nunga pasahat be ulos boru dohot mandar hela ni anakmu. Songon na hurang nangkin i do, na boru. Adong do amanta pandita nangkin on. Kalau satu anak membuka rumah tangga, unang pola mangulanguli hita na tua-tua mancampur. Alai tatap martambori ma. Na gelleng masalah tatutup. Asa denggan gabe on sijujung goarmu da ito da. Alai anju ma on, manang na huhabe dadak do, huboto hami do boru nami, dadak dope on. So tung marsogot, asa ro do pangalu ni boru nami, nang huhatahon i ubena isi, burju on boru nami ninna. Au. Ndang didok do burju i boru nami. Alai mungkin martangiang hita tu Amanta na martua Debata, asa solo aja ro borungkon di jolona ito da. Iya, betul. Sahat ma solo, sahat ma tu bontean. Nunga hupasahat hami ulos parsabot, ulos boru dohot mandar hela. Sahat ma hita mangolu, suar-suar, sahat ma tu panggabean. Mauliate ma. Na sahat ma muse. Iya, di huta pe hamu na so jadi mahua, di balian pe tong na so jadi marmara. Simonang-monang marga nuaeng pantun. Tuloson. Sisada-sada pe so dimarahap. Lalu, usaha jual kelapa sawit. Tong hatop nama i na mora. Ia, hanopan nga godang be boras ni kelapa sawit. Ilosot do, ilosot. Jadi songon i do amangboru. Ho do mambau, alai laengku Siregar do mambibiri. Ho do mamungka hata, alai nang dison do hamu patorihonsa. Alani, adong hata ni natua-tua na mandok, obuk do inna jambulan, didandang ma ibaen jadi samara. Molo dung jinalo pasu-pasu sian Tuhan marhite sian hulahula, jumpang ma na niluluan, dapot ma na nijalahan, daong ma sahit dohot mara. Horas ma amangboru, patorihon ulaonta. Oke, tarpasahat hami, las ma rohamuna. Dapot ma di hamu songon nidok ni natua-tua, asa di rumah tanggamuna, di pinantikhon hujur ma tu jolo di tapian, ia tusi hamu mangalangka, sai tusi ma dapot angka parsaulian. Inilah datang Bapak Uda. Jelas kau lihat. Siapa-siapa aku sama bapakmu, ya? Ini siapa ini? Ibotomu do. Ini ompung. Ya kan? Tapi dison di ho borungku. Naga di ho manjalo pasu-pasu sian Tuhan. Tenang da. Alai dison ro do hami angka bapak udamu. Dohot angka rombongan saluhutna, dohot angka namborumu. Dang i, denggan hamu sude hami on, angka undangan on. Songon hata ni natua-tua ma na mandok. Bintang na so miris, ompung so morok. Anak ni hamu na ris, boru pe tumorok. Tubuan laklak ma hamu, di hamu. Asal paulu hamu, denggan ma sipaulu-uluan. Gabe sitamba tua, inna parlinggoman siborok. Amanta Debata Sibatua, horas ma hamu diparorot. Solu sahat tu bontean, umpasa tami ulos sian na marruma sahuta, sahat ma tu panggabean, songon i ma nang tu parhorasan. Amang parmusik. Ya, begitulah, begitulah. Kau ma Pero bilang, kau minta gondang aja, kau minta hobimu apa, mau joget-joget. Gabi na, gabi. Jadi las rohanami di bagasan sadari on, mansai denggan ulaonta di bagasan sadari on. Jadi di hamuna berenami di bagasan sadari on, nunga hot be parsaripeonmuna. Jadi ala nunga hot parsaripeonmuna, ingkon sada pikiran nama hamu. Ingkon tinggalhononmuna nama haposoonmuna. Ingkon ho bere baoa, ingkon tong ma ho ringgas angka tu ulaon. Jadi annon pasahatonnami ma songon ulos naung tinutuhon ni punguan. Boti ma. Jadi punguanta, dison pasahat hami ma tu berenami dison, nang tu pahompunami nang di laenami. Ate, di lae, tulang, ate, oke? naung marlas ni roha hita manjalo pasupasu pardongansaripeon pahompunami sian tonga ni huria i. Siala ni i, di sombamuna tu hami hulahulamuna, mansai las rohanami, sangap do hami dibaen hamuna. Martangiang ma hami tutu saluhut hulahulamuna, asa tu pudian ni ari gabe ditamba ma di hamuna pasupasuna i, sinur ma na pinahanmuna, gabe na niulamuna, mangomom angka partigatiga, horas angka pardalandalan, asa alani sai tapasahat ma dirinta, pingkiranta, rohanta, ulaonta tu Tuhan Debata, asa dipasupasu ulaonta sadari on. Asa sititi ma sihophop, dung les ni ruma. Bagot na marhalto ma na niagatan di robean. Horas ma hami na manjalo, tu gandana ma di hamuna, amangboru nami na mangalean. Baen ma gondang sitiotio, sahat ma i tu hasahatanna. Di mangkalashon di pamasumasu on, manjalo pasupasu pardongansaripeon ho sian angka panitia na poso sadari on. Alani molo sian hami tulang pangkatan jempek do. Parjolo, selamat ma kedua mempelai, selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru, sai dipasupasu Tuhanta ma parsaripeonmuna. Bege hamu, Bre, tuson tu bege. Bre. Eh? Adong be, nga panggoraon, adong panggoraon be, nga. Na paduahon sian hulahula na marhahamaranggi Napitupulu. Jadi, asa hugoarhon hami jo dongan tubu nami, hahadoli nami Simangunsong, hahadoli nami Marpaung, dohot anggidoli nami Pardede, boru, bere dohot ibebere. Asa rap jongjong ma hita dison ala partingkian on sahat ma tu hita. Boti ma jo parjolo sidohonon nami. Baru na paduahon tu hamu pengantin. Bere nami Batara Siregar dohot Amang Raja, Muaraja Siregar. Jadi sian hami, sian hulahula ni ompungmu manang tulangmu, tu hamu na dua, sai keluarga na berbahagia ma hamu. Mulai sian tingki on di naung manjalo pasupasu sian huria i, jala mardos ni roha ma hamu tu dolok tu toruan. Asa tanda ma hamu anak ni raja dohot boru ni raja. I ma jo na parjolo. Tu hamuna laengku dohot ibotongku. Tu hamuna lae dohot itongku, nga tarida tutu songon nidok ni natuatua i, na ingkon maranak marboru jala martitir marpahompu. I do, alai molo mulak annon au jalang da. I do. Jadi, parmusik. Boi do liling kan? Boi do liling kan? Boi. Jadi mauliate ma di hita, mauliate ma nang di Tuhanta. Di bere nami si Manaor. Anggo on goarku dalanana. Ise do, si Manaor do, napa ngo? I do te. I do. Jadi hamu angka bere nami sude. Ndang hubereng sude hamu jongjong dison. I do angka na asing. Ilapor. Ama tahe ate. On ma ampara Napitupulu, angka berenta on. Pangolehonana abangna, ilapor anggina do abangna deba. Jadi, mangaji ma hita ate. Di hamu saluhut angka berengku. Terlepas ise hasuhuton dison. Sada hamu na marhahamaranggi. Molo abangmuna nangkin husungkun ndang boi ro, si Maru. Tangiangmu ma, tangiangta ma mandongani ibana ate. Jadi, di bere nami. Asa andor hadungka togutogu ni lombu, hartiti togutogu ni horbo, nang saur matua ma hamu. Pairingiring pahompu sahat tu na marnini sahat tu na marnono. Didokkon do joujoumuna tu hami tulangmuna marga Sirait. Ro do hami dison di ulaonta sadari on di las ni rohanta. Asa di tangiang nami tutu tu Amanta na martua Debata. Dilotu hamu saluhutna bere nami sada ni roha. Nang di angka sibaenon sada hamu. Di pahompu nami dison. Mungkin ra pengantin on ndang itanda au. Ate, bapakmu pe hampir do ndang itanda au. I do. Apalagi ho. Jadi molo ho marulaon bona ni ari ma. Au ma apala anak ni tulang ni ompungmu si Kaman na hinan. I do. Jadi asa iot tusi ho. Anak ni tulang ni ompungmu ma au. Jadi di tebing do au da. Gabe ma, raja nami. Alai marpangidoan ma hami tu angka roha ni hulahula saluhutna. Molo dung sidung ulos i hamu, i ma angka beremuna, pahompumuna di bagasan tingki on, tong muse kembali ke rektor hamu ate. Asa ro do hami annon laho marupang. Gabe, gabe, amangboru, gabe. Iya. Amang parmusik nami. Asa marbula do na uli, marbula do na uli. Pasupasu ni Tuhanta di hita saluhutna. Hami ikut padomu ma gondang mula-mula dohot gondang liat asa liat hami liat horas. Laho pasahathon silas nami horas tu bere nami. Baik, amang parmusik, amang parmusik. ndang sutan sombahon hulahula dohot tulang, nata pe panggaai na so sadia. Antong ala nunga gok las ni rohanami di bagasan tingki on, marhite angka ulaonta di ari sadari on dohot barita ni hamuna. Amang parmusik nami, baen ma ende gok las ni roha, asa ro hami manomba angka hulahula nami. Hulahulamuna, tulangmuna saluhutna na haholongi hamu pasahathon tangiang dohot tangiang hata di pasupasu parhorasan tu hamu amangboru nami Siregar. On pe. Gabe, tulang. Asa pahompu hami ma hata na uli na denggan i. Asa didok natuatua, nunga jojor songon na manuan i, ris songon na manabur di angka hata na uli na denggan na pasahatmuna i. Antong, hata ni natuatua na mandok, asa aek marjulang-julang ma inna marjulang-julang sian batu, berarti tabu-tabu. Hata panggabean, hata pasupasu na pinasahat ni angka saluhutna angka hulahulamuna, tulangmuna. Ampu ma i tong di amaramu, juhut di simanjujungmu, ampu hamu ma i hot martunga di jabu. Emma tutu. Asa tititi mas, asa tunturi na duhut di lote. Hata pasu gabe pasu horas na pinasahat ni saluhutna mangkaholongi hamu. Unang ma uba tong jala tongka ma i anggo mose. Emma tutu. Anggo ma hamu ma na uli na denggan i, amangboru. Halo, abang. Bang ma, pahompu ni sikat, ho ma pasahathon sikat. Tu hamu, ndang tarbalos hami ma, sai Tuhanta Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna di hamu. Jadi, hata na denggan, hata na uli na pinasahatmu tu hami dohot tu pengantin, ampuon nami ma antong, ndang 17 ninna jumadi 18, hata na uli na pinasahatmuna i, sai unang ma muba, sai unang ma mose. Emma tutu. Harbangan dalan tu huta, pala tu dalan tu jabu, hata pasu, hata gabe na pinasahatmuna i, sai unang ma, ampuon nami ma i, hot ma i martonga di jabu. Emma tutu. Songon i ma pahompu nami, sai boti ma hami. Amang parmusik nami. Boru nami dohot bere nami, martonga ni jabu. Baen ma gondang na hombar tusi. Horas hita saluhutna.